Kış turizminin yeni adresi Yedikuyular Kayak Merkezi'nde vatandaşlar çocuklarıyla gönüllerince eğlenmeye devam ediyor. Tatil merkezine bugün de hem kent merkezinden hem çevre illerden insanlar akın akın geldiler ve yaklaşık 40 bin kişiyi ağırladı Yedikuyular Kayak Merkezi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nce kent merkezine 13 kilometre uzaktaki 2300 rakımlı Yedikuyular bölgesinde hizmete açılan Yedikuyular Kayak Merkezi'nin bugünkü özel misafiri sanatçı Rafet El Roman oldu. Sanatçı Rafet El Roman, Aksu Haber'e verdiği özel röportajında Kahramanmaraş'a en son 2003 yılında geldiğini ve o günden sonra şehirde çok şeyin değiştiğini ifade etti. Kahramanmaraş'a en son 2003 yılında geldim. O günden sonra bayağı şey değişmiş. Yani bütün şehrin içeride mimari değişmiş. Ana caddeler, dükkanlar, bütün sosyal imkanlar, halka her türlü güzellikler sağlanmış, çalışılmış yani belli ki. Hepinizi kutluyorum. Sanatçı Rafet El Roman, bizler yıl yıl her yeri gezdiğimiz için ilk gözlemlediğimiz yer değişiklikler oluyor ve Kahramanmaraş bu konuda gelişme göstermiş ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum dedi. Bizler tabii böyle yıl yıl her yeri gezdiğimiz için ilk gözlemlediğimiz yer değişiklikler ve Kahramanmaraş bayağı aşmış diyebiliriz. Şu an güzel bir kayak merkezindeyiz ve ben Kahramanmaraş'ta böyle bir şeyin olduğunu hiç bilmiyordum diyen sanatçı Rafet El Roman, 10 bin kişiye yakın vatandaşlar Yedikuyular Kayak Merkezi'ne akın etmiş ve herkes gönüllerince eğleniyor dedi. Şimdi de güzel bir kayak merkezindeyiz ve bunu hiç bilmiyordum Kahramanmaraş'ta böyle bir şey olduğunu ve halk da bayağı güzel eğlence halinde, içinde. Baktık bugün de pazar. Nereden baksanız bir 10 bin kişi vardı. Tabii bütün bu olayların içinde aklımız, fikrimiz tabii ülkemizde. Zeytin Dalı operasyonuna da değinen sanatçı Rafet El Roman, bu soğukta ülkemizin ve sınırlarımızın dışında savaş halindeyiz. Allah milletimizi ve askerimizi korusun dedi ve konuşmasına şöyle devam etti. Şu anda bu soğukta, şu karda, mevsimde biliyorsunuz ülkemizin veya sınırlarımızın dışında bir yerlerde savaş halindeyiz. Yani Allah gerçekten milletimizi, askerimizi korusun. Ama Türkiye tarih boyunca hep büyük seferlerin, zaferlerin ülkesidir. Buradan da yüzümüzün akıyla, büyük bir başarıyla, zaferle ayrılacağımızı, kurtulacağımızı düşünüyorum. Zaten zorlu yıllardı. Artık bitsin istiyoruz, dursun istiyoruz. Hani halk da biraz ferah, huzur, rahat içinde yaşasın. Tabii bütün bunların içinde bizler de işimizi yapmak zorundayız. Tepkiler kimisinin farklı tabii ki. Ama dediğim gibi herkes işini yapmak zorunda, herkes hayata devam etmek zorunda. Sanatçı Rafet El Roman, Kahramanmaraş'ta bizleri karşılayıp misafir eden ve sıcakkanlılığıyla içimizi ısıtan tüm kahraman insanlara teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle dedi. Burada Kahramanmaraş'ta çok güzel bir konser verdik. Gelenlere, sevenlere, herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek ümidiyle. Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi Aksu TV'nin 10. yılını kutlayan sanatçı Rafet El Roman, tüm Aksu TV ailesini gururlandırdı. Aksu TV ve tüm çalışanlarının, yöneticilerinin 10. yılını kutluyorum efendim. Rafet El Roman, saygılar, sevgiler.